Ko tētahi o ngā tino kōrero i puta ki a au, ana i te reo Pākehā tēnei, Courage isn't hard, courage is just the deep breath you take before you make a hard decision. Be a Māori who happens to be a lawyer, not a lawyer who happens to be a Māori. Nō reira, nā whai anō me kuhu mai ki tēnei whare i te mea koinei te whare i, i werohia e Moana. Te rūma o Ngā Rangahautira tēnei. He, he rūma haumaru, he rūma, he whakaruruhau pea mō ngā ākonga Māori. Ehara i te mea mō ngā tauira Māori anake, engari mō ngā tauira kua roa e, e tāmitia ana pea i ngā paetara o tēnei whare. Mihi tonu ki a Moana, mōna i, i whakawātea i te huarahi ki tētahi rūma pēnei. I tūtaki au i a Moana i taku tau tuatahi ki te whare wānanga. I te whakarongo ahau ki a ia i, te, i tētahi o ana kōrero, um, and ko tana tino kōrero, be a Māori who happens to be a lawyer, not a lawyer who happens to be a Māori. A muri i tana, o i muri iho i tana kōrero i te whakaaro ahau he aha te hua o taku kī atu, um, e whai ana ahau i te ture ki te kore au e whai i, i taku taha Māori anō hoki. Nā reira, koia pea te, koia pea te take kua whakahokia te reo ki taku arero. Ehara i te mea i pērā rawa taku waimarie, i mōhio ki a Moana Jackson i mua i taku taenga mai i te whare wānanga, engari me pono te kōrero koia pea te take i noho tonu au ki konei. I taku pōtaetanga, ko au te kaikōrero, te māngai o ngā tauira. Koira tonu te rangi i whakapōtaengia a Moana ki tana tākutatanga, me te aha, ko ia te kīnau. Nō reira, i tū ia ki te kōrero i mua i au, ana i wiriwiri rawa aku puna i te mea kāre tētahi tā te whai atu i tērā tangata ki te kōrero. Tino waimarie au, nāna au i whakatau, nāna au i whakahau me te aha, ko tāna, kōrerohia ō kōrero, kōrerohia ō take, kōrerohia ō kaupapa, mā te aha i tērā e ora ai, e tutuki ai te taha ki a koe. I rongo koe i te hau o tana rongo, te pai o tana āhua, ā, te humārie o tana tuku, engari te koi o te hinengaro, ā, me he taiaha, ā, ka taea e ia ngā tangata, ngā āhuatanga, ngā, ngā pātū Pākehā katoa te turaki, ā, he pērā rawa te rangatira o tērā tangata. Ki au nei ko tētahi o ngā tino āhuatanga kua, kua aro pū ngā tangata ehara i te Māori ki tana kōrero. Hanga katakata nei pea, ā, tētahi mea e pā ana ki a Moana, ehara ia i te kaitaraiwa. I whakatūria e māua ko tētahi o aku hoa, ā, ko Tyson tōna ingoa i tētahi kaupapa, ā, tikanga ki te kura ture, ko Te Hinātore te ingoa. Ana, i whakaarohia ngā, ngā koha katoa ki a ia, heoi anō, ā, ko te tono noa i puta i a Moana, ao, māu pea au e tiki, māu hoki au e, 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 e whakahoki mai ki te kāinga, ko tāku, e. Ko ngā kōrero i puta i a ia i tērā, ā, hautūtanga waka, ā, ia koira ngā tino kura, kura huna, ā, i te mea i, i kite i, i a Moana te tangata, kaua ko Moana te tipua. Ahakoa kāre pea ia e tino rata ki te, ki te whakatipuatanga ōna, he pērā rawa te tiketike o tērā tangata ki, ki a mātou. Ko tētahi o ngā tino kōrero i puta ki a, ana i te reo Pākehā tēnei, Courage isn't hard, courage is just the deep breath you take before you make a hard decision. I tino mau tērā whakaaro ki roto i au. Nō reira, i ēnei rangi tonu, mehemea au e mōhio ana, oh, he, kene pea he, he, he ara uaua kei mua i a au, koira tāku hā ki roto, hā ki waho, ka whai i tā Moana i, uh, i taunaki ai.